Si ahcun kan caan kan van thawk pah hna lai. Nihin chun February kanmah US lei cun February February ni 20 Chin Amyota nih ni bak a si. Hi ni ah tu bantuk in biaruahnak caan ṭha kan neih caah hin kan i lawm i caan an kan petu kan pale pahnih cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Biahalnak kan luh hlan ah tlawmpal te hika hin theihternak le nihin chun i kan tuah duhnak a ruang te kha ka van chim hmasa ta lai i kan theih bantukin kan Chin miphun ni hi a voi 71 le voi khatnak kan phan cang. Chin miphun kan hman ning dan, kan lungput kan i ruah ning hi tlawmpal te cu kan ngenh deuh ko rua timi hi keimah zong nih ka hmuh ning a si i nihin ni caan ah hika hin ka pawngah a ṭhumi hi Salai David Ngaisak a si i upadi lei zong in rian a ṭuanmi a si. Cun hika hin kan pa thawngpa a si zongah history lei kan Laimi ahcun a thei bak tiah bochanmi kan pa a si. Cucaah cun hi kan Chin miphun kong he pehtlai in hin hi anmah pahnih tamain pengi a sin le upadi pengi a sin an pahnih kem in hin nihin chun caan ah hi kan miphun kong hi thuk deuh tein van kherhhlai tuah hna usih law hmailei ah zeitindah kan hman lai timi te kha van i ruah tuah hna usih timi kha kan van sawm duh hna i hika hin Salai Ngaisak cu kan theih bantukin CLD chairman a si i Indianapolis ah CCI nih kan sawm i atu hi Indianapolis ah a um liopi a si rih. Hika hin kan pa Thawng pa cu Pu Zapeng Sakhong cika Indianapolis ah hin an kan umpi mi a si ko kan pa pakhat a si timi kha van chim ṭhan le van theihter ka duh i biaruahnak talk show tlangtar kan duhmi cu Chin miphun ni hi ram uk bawi hna sal sal sinak in kan luat ni a si maw timi kha kan tlangtar deuh kha a van si i Chin miphun ni kong deuh kan van luh hlan deuh vak te ah tlawmpal te a dang biahalnak chung te ah khan ka van lut hmasat ta lai i hika hin Hani pa tu hin kan van hal hmasat ko lai. Ram pakhat ram ṭha sinak ding caah sernak ding caah hin zeidah biapi bik tiah hin na ruahmi a si? Ram ṭha sernak ding ah a biapi ngaimi ti ka vun hmuhmi cu kan ram a chia ni ah hin nawl ngeihnak kha biapi bikmi a si. Atu Laimi tam deuh Chin miphun tam deuh deuh nih hin nawl kan ngei lo caah lukpaing khun kan ngei lo caah kan fimnak a um ko hmanh ah kan ti khawhmi tete a um ko hmanh ah rian kan tuan kho lo. Cun cu nawl chung zong kha zeidah aa tel tiah cun mah le mah policy i tuah khawh lonak zong kha aa tel pah mu. Si. A pahnihnak ahcun ka vun ruah tikah zeidah a biapi ngai tiah cun kanmah i subject lei kan tlaihmi rian ah khan mu fim thiamnak kha a hau dra ka ti. Kawl nih cun lu hman nia hman an ti. Cucaah tu hi kan Chin pine acozah zong khi kan rak zoh tikah anmah an tlaihmi wanci ṭhan ah a khin khi fimnak lei maw fimnak lei thiamnak lei khin an an vei ding an nia man lu man an si hau cutin kan si lo tikah mah fim le thiamnak nih khan khi lu man nia man a si khawh lo tikah khin kan thancho duh bantukin kan thancho kho ti lo mah ka pahnih hi cu kan miphun caah biapi rua tin kha ka hmuhmi a si. Pakhatnak kha nawlngeihnak. Nawlngeihnak, a pahnihnak ah fimnak. Fimnak. Si si. A hmasa bik ah vai ah Happy Chin National Day tiah nan kut kan tlaih hna. Cun tuzan i vai ah Vanmi Production cung zong ah hin lawmhnak tampi kan nei. Vanmi Production hi hi bantuk kan miphun he pehtlaihmi hi bantuk talk show ah hin na kan tuah piak lengmang i kan i lawm. Cun nangmah pumpak Pu Albik Lian Za Thang nangmah cung zong ah lawmhnak tampi kan nei. Tunai na kan halmi ah khan kan i khat pah ko. Keimah cu education le system pinyazi le sanhit hi a biapi ka ti. Fimnak kan neih lo ahcun system ṭha hi kan thei kho lo. Cun system ṭha kan ngeih zong ah panyazi education kan neih lo ahcun khakha ṭha tein kan hmang thiam lo. Cun kan ngeihmi fimnak zong kha aa chap kho lo. Cucaah cun education le system hi amah le amah aa bawmmi an si mu. Hloh tak awk, kal tak awk a ṭha lomi kha khi an si. Fimnak ngeih lo tikah duhpaoh in rian ṭuan, hrokhrawl, cun eihmuar, cun khi nawlngeihnak fak tuk in lak hei ti bantuk kha tampi a chuak kho. Cucaah cun vei hi fimnak ngeih hi a biapi taktak. Cun a pahnihnak ah system a ṭhat lo ahcun kan ram khi zeitluk in zong in sersiam kan duh zongah kan system kan ochozi sinhit a ṭhat lo ahcun zeitin hmanh in a sersiam thiam lo. Cucaah cun ram ṭha kan ser lai kan ti si ahcun kan miphun nih biapi in kan herhmi cu kan miphun nih fimnak kan neih hau. A pahnihnak ah kan ram ah system a ṭhami System na ti duhmi hi zei bantuk system dah si ramkhel a ṭhat na ti duhnak maw? Uknak lei system a ṭhat a hau. Uknak lei system a ṭhat lo ahcun zeitin hmanh in education lei zong kha a bawm kho lo. Vai ah economics lei zong a bawm kho lo, health lei zong zeitin hmanh a bawm kho lo. Cun fimcawnnak zong kha zeitin hmanh in lam a tluang kho lo. Cucaah cun politics lei i system hi a ṭhat hrim a hau. Politics system ramkhel lei hi a ṭhat hmasat bik a hau. Cu hnu lawng ah kan fimthiamnak zong kan hman khawh lai tinak si cu ti. A hman. Vei hi hlanlio khin Ni Win chan ah khan hei zoh law Ni Win nih hlanlio i Kawl nih Ludo Lukong an timi kha Mahote babu Lukong ah zici re ti Lukong ah Lukong phiphu ah lu lu to phim ma lu pengya tap phim ma lu kong phin nai ne pengya matat da lu fimnak a thiam lo mi fimnak a cong lo mi minung pakhat kha mitha siter awkah a si kho lo. Kan Bible chung kan hmuhmi cu fimnak a hramthok cu Pathian theih si ti. Pathian theih ti cu thil ṭha tuah a si. Pathian ṭihzah le Pathian a duh ning in thil tuah kha si. Pathian a duh ning thil tuah cu thil ṭha tuah lawngte kha si. Cucaah cun fimnak ngeih lo le mitaw si loin miṭha si hi a fawi lo. Se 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 kan lawm kan lawm a van fiang tuk. Cuti si ahcun cuti si ahcun pakhat te van in hal ṭhan ka duhmi cu February ni 12 1947 ah khan Kawlram Pi Ṭhawng Su nih timi kha rak rak thok a si i kanmah tlangcung mi Kawl Kachin Shan tiin Kawl he khan Pi Ṭhawng Su nih van dirh a si tikah khan nihin ni caan ah le kha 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 kanmah he kan dirh ṭi ko na tein nihin ni caan tiang ahcun Kawl pawl nih khan le kan duhnak kha an kan tuahpiak fawn ṭung lo e. Cucaah cun mah hihi Pi Ṭhawng Su nih hi kanmah tein hin rian vai lak riangmang i va tuah len hi a hau ko tiah nan ruat maw mah hihi? Ve a hman takmi si ko. Kan Union Day hi Pi Thawng Su nih hi kan tainta pawl ca cu a biapi ngai cemmi cu si. Zeiruang ah dah si tiah kan Chin miphun kan Chin khongsong pawl nih pinlung za cheu lemhat an rak ṭho lio ah hin kanmah te zong hi lemhat ṭho lo zong ah kanmah Chin miphun cu lotlazi kan ngah khomi si lak khomi si. Asinain Kawl he Bogyoke Aung San hei he bia an i ruah i kan ṭha um deuh hnga maw? Lotlazi kan lak ti hnga maw tiah an i ruah i pinlung zeikdat timi pinlung lungthin timi an rak ngeinak hi zeiruang ah dah si ti kha hmasa ruah a hau. A chet pathum lawng te um. Pinlung zachuk hi ka ṭih ka uat le zachuk pawl hi kan in komh ahcun kha mah le mah khi nawl ngeinak le mu upadi vun tuah ser khawhnak cun mah le mah uknak ti kha kan ngei lai. Cun Kawl, Kachin, Shan, Chin ti miphun vialte cu amyuta tan tu zia tu kan chim bantukin mu kha Kawl fangkhat, Kachin fangkhat, Lai fangkhat si lai ti i ve khi lungtlingnak. Cun a pathumnak ah ram pakhat i uknak ah Chin miphun i uknak ah miphun dang nih hnaihnoknak vun tuah tak si lo. Khi Kawl nih cu suat phet an ti Lai holh cu ka thiam ti lo le mu. Si vun suat ding kha si lo. Amah te kha uknak a um lai ti khi mah pathum chungah khan an rak ruah i kha pinlung zit ti kha rak ngeimi si. I atu kan ram i hlan lio zong an rak ti bal ko. Ralkap pawl zong an rak ti bal ko. Asinain ka khuaruahhar ngaimi cu atu naite Taiping khan pako kha Laitlang lei khua la va tlawng. A vun chimmi cu zei dah si tiah cu pinlung cek dat cu lak ding si biapi ngai i pinlung ka ṭih ka pawl le pinlung za chuk pawl hi cu lak ding si ti lo. Zeicahtiah miphun pali lawng nih lamhat thuhmi si. Cun kan caan hi a liammi hi kum saupi a si cang ti kha a vun chimmi ah hin cu kan tainta pawl Chin miphun ca ruah ding kan pur ko um. Zeicah ka ti ahcun upadi lei in kan ruah taktak ahcun upadi tabo bia ka vun chim ahcun sa cheu pakhat kha na phet party an um cu. Party pakhat khat nih khan a vun cheu phau cang ahcun khat lei nih khan zei paohpaoh kha tuah khawh a si cang. Kha ca chung na chu pau sang khan taya maw choi lai. Asilo ahcun sa chuk i a si hnga di a kong the phaw hnga ding mi vialte kha hrawh dih in mu ca chuk um lo bantuk in kha um khawh thil kha rak si cang utpuri te bawi ahcun. Cucaah cun keimah zong Facebook ah ka vun thlah hna ka um kho lo le pinlung sikdat timi hi cu ama tein a chuak kho lo. Kan lungtlingnak a chiat pathum chung ah khan Pinlung zeidah rak ummi si, Pinthong su zeidah cu rak ummi si. Pinlung zeidah cu zeidah si, Pithong zu kan i kom nei tinak kha zeidah si. Cucaah cun Pinlung zeidah zong longlong hi man neiter i Pinlung a chi khan a chiat zei ruang ah dah Pinlung zeidah a umnak ti kha tabo tu ngi chet kha kan chu phak hna ahcun zeihmanh kan rel hna lo ahcun Asiahcun upadi tabawi ah chim ahcun Laimi cu Chin miphun cu kanmah cu ca chuk kan chu phauh ca kan duh tuk kan um kho ko cang. Kanmah tein bia kan i ruah kho cang. Kanmah tein zeidah kan tuah lai ti kha sungphiat kan tuah kho cang ti nak bantuk kha dik pe a lo cu. Cucaah cun keimah ka timi cu hi Pi Thawng Zun nih Pinlung zeidat cu atu tiang hi ngingchan yi tuah ding kan i tim. Kan ram hi federal democracy ram ah tuah kan i sersiam tikah ahcun Pinlung siktat timi langtermi Pi Thawng Su nih cu tuah hi cu a si ko tuah ding cu a si ko ka ti. Asinain a dik pe kha tuah ding a si tikah khan mah Pinlung siktat kha khi kan ngeimi kha kha tantu yi cun kupai piah thang khon le kupai uchuk khon ti kha vun um lo zong ah Pinlung sa chuk cu Laimi nih lei ngei lengmang a hau ka ti nak si lo. Mah kha a kan chup phak ve ahcun Chin miphun nih kan chungphiatnak kan chungphiat hnga ding ah ready cu tin pin sin hmu zong hi um hau ko tiin ka ruah ko. Kan miphun nih mah kha kan theithiam i kan fale pawl zong kha man kan theithiam ahcun kan dirhmun kha a hman deuh lai ti kha tlawmpal te ka van chim tu ka lawm. Keimah zong kha kha cu a herh ko ka ti. A ruang cu hlan lio i biakamnak kan tuahmi philh lo awk ca le kan biatiammi vialte zeiti si tiah kan lung ah tharchuah a kan tuahtertu remind kan petu si tiah ka ruat. Cun a pahnihnak ah kan tuah tikah hin atu kan tuahmi khi sullam ngei lo bantuk si. A ruang cu Pinlung i min kan thutmi vialte practice pakhat hmanh hman lo i kan ummi nih khin atu i kan tuahmi Pi Thawng Suh Union Day khi sullam a ngeihter ti lo. Pinlung i min kan thutmi khi ṭha tein practice kan hman i kan tuah i khakha ṭha tein tlam kan tlinh si ahcun khakha kan tuahmi kha a phu taktak. Cun atu zong ah hin tlam an tlin lo cun zeitik kan tuah kun lai an ti zong ah khan tuah a ṭha ko ka timi cu atu nai Pu Ngai Sak chim bantuk khan hihi min kan rak thutmi hi philh hlah timi kha remind a tuahtu hna zong si. Kanmah zong kha hi Kawl nih nin hlen hna hi timi kha remind a kan tuahtu si. Hi Pinlung ah hin Kawl nih ṭhalo lak in an nin hlen bal hna kha i ralring cang u timi kha remind ralrinnak a kan petu zong si caah hin Pinlung Pi Thawng Su nih kan tuahmi hi kanmah caah ralrinnak a kan petu Darkhing Thong pakhat a si timi kha chim ka duh. Ka lawm. Se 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 kan lawm. Se tuah tuah a ṭha ko hihi cu Pinlung hnatlaknak a si caah kan tuah a ṭha ko remind an kan peknak a si timi kha te mah kha khan an van chim duhmi se kan lawm. Tuzan le i kan tlangtar taktak a simi Chin National Day Chin Miphun Ni hi sal in kan luatnak ni a si maw timi Chin Miphun Ni Kawl holh kan chim si cun a hnitar ah kan ti lai mu fiang deuh tein khi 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 ni ni caan kan tuah tawnmi hin kan kheng ma kheng lo timi chung lei ah khan kan van lut hna lai i biahalnak ah hal hmasat kan duhmi hna cu Chin Special Division, Chin State Day, Chin National Day timi hi pathum kan nei i hi pathum hna hi zeidah ai dannak tete an si timi tete kha pakhatnak ah van kan hrilhfiah tuah u law timi kha hika le hin Pu Za Peng Sakhong nih mah hihi van kan van fianh tuah law. Chin Special Division Day le Chin State Day hi cu lawmhnak sasawh le nuamhnak sasawh ahcun tuah awk cu si ko. Natein Chin National Day ti lungput tu ah dannak cu ulh miphun ni a si. Observe kan ti lai ti. A dang pahnih kha cu ulh miphun ni si lo, lawmh a si. National Day tu cu ulh he conglawmh he kemhmi a si. Khakha a dannak a muru cu si. Okay. Hihi an rak ceih lio hrim ah hin Mitupi lei in Parliament amat Pu Sang Ning nih February thla cu kan rian a tam lio si caah a dang thla siseh tiah rak ti tikah Captain Mang Tung Nung nih a rak lehmi cu hihi rian tam le tam lo he aa pehtlai lo. A ruang cu hi National Day timi miphun ni ti hi cu ulhmi ni si caah hin upatmi ni si caah hin rian tam le tam lo he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lai lo tiah a rak timi kha. Khakha Captain Mang Tung Nung a bia kha nihin kan miphun vialte nih khakha thei ṭhan cio si timi kha ka duh ngai te. E, Ka vun chap tlawmpal te duh ve mi cu Chin Special Division ti cu mu. Thongkhai zakua 40 le kum sari kum ah khan Constitution ka September ni 24 ah khan a ṭian rak pi um i si. Cu tik ni ah khan kan Chin miphun nih khan Chin Special Division kha kan ngahmi si. September ni 24 si. Chin State Day kha cu thongkhat le yakua 70 le kum li Constitution ah khan January thla ni thum ni ah khan a ti an rak piuhmi si, an rak tuahsermi si. Cu tikah cun Chin State Day kha January ni thum ni kha si. Atu kan u siapa nih a kan chim bantukin mah pahnih kha cu zeidah si tiah cu a chikhan upadi i a tling lomi Chin miphun nih a tling kan ti lomi nih khan lukpaing khon ngei lomi nawl ngei lomi a kan pekmi ani kha si. Cucu kan Chin miphun caah lunglawmnak zong a rak si lo. Asinain a ti hmat tunak te cu upadi chung a rak ummi si. Chin National Day cu a biapi ngan ka chim duhmi cu kan miphun nih tamain jong hrimhrim ah kan miphun nih kan miphun kan duhdawtnak kan i langter. Kan miphun hi miphun pakhat kan siternak kha kan langter. Kan miphun nih matluk maw kan fale pawl kan tefa pawl caah kan tuar ko i hmailei ca zongah thong kan tla zong a siseh zei kan ti zong a siseh kan tuar ko lai ti lungthin an rak neinak ni kha a si caah ulh ni tiang upatnak ni tiang ka rak si. Cucaah cun a dang February thla ni 20 hi cu a dang Chin State le Chin Special Division ti he cu aa thlau in a thlau. Cun mah pahnih Chin State Day le Chin Special Division Day kha cu Laitlang i Chin Pyine Chin Special Division chung i ummi pawl he lawng kha aa sengmi ca khan anmah nih an tuah lengmang ko lai. Sinain Chin National Day cu vawlei cung ah khoika he a ummi paohpaoh Chin miphun a simi paohpaoh nih cun kan nupa pawl kan pu le pi pawl nih kan miphun ni an rak sersan ni ti upatnak le mu kan tefa ca pawl la Chin miphun kan sinak ti kha mipi nih kha ni pakhat kan ngei timi kha langternak a si caah a sunglawi taktak mi si. Chungloi taktak mi sa khan kan ca khan man a ngei bik mi si ti ka chim duh tlawmpal te. Se se Chin National Day cu khoika hmun poah ah kan tuah khawh. Chin State Day le Division kha cu a ram chungmi te lawng nih khan tuah khawhmi a si tinak kha te. Se se kan lawm ti si ahcun biahalnak pahnihnak ah khan van lut ṭhan u sih law. Chin Hill Regulation timi le Chin Special Division Act timi le Chin Affair Council timi hna hi an rianṭuannak taktak te kha zeidah a si timi te kha van kan hrilhfiah tuah u law ka hin kan pa Thawngpa nih van kan chimpiak hmasat seh. Asi, vai hi Chin Hills Regulation Act ningin Laitlang an rak uk tikah hin Mirang nih Laitlang hi an rak tuk i kan ram cu an lak ko na tein kha chungah khan British soldier pawl kha um thai ding in an si kho lo. Zeicahtiah tiah ralhrang in an tuk pah lengmang hna, an thah pah lengmang hna. Culengah kan ram le British ralkap pawl weather le vei sining nih khin an celh lo tikah an um kho lo. Kha tikah khan hi Kawlram i vei bantuk khin um thai ding ah khan a si khawh lo tikah vei hi agreement hi an lak i hi Chin Hills Regulation Act hi an rak chuahpi mi si. Okay. Chin Hills Regulation Act kan zoh si ahcun nanmah tein nan i uk ko lai. Hlan lio nan i uk ning tein nan i uk ko lai. Natein ngunkhuaitu nan kan pek lai. Ti kha si. I ramuk bawi pawl nih anmah le an ukmi peng le tlang ah ngunkhuai an kholh an pek. Hihi ngunkhuai an kholh tikah hlan lio ah cun ngunkhuai ti hi a hnu ah chuakmi si. Kan Lai min taktak ahcun ngunkhuai si lo, khuachiah si. Khua le ram caah chiahmi thilri si. A min zong ṭha tukmi min si. Khuachiah kan ti tikah khua le ram ṭhanchonak caah chiahmi ti si. Khuachiah ah hin tax kan ti lai cu a phunphun um ve. Atu America nih federal tax um mu, state tax um, county tax um, cun property tax hei ti bantukin tampi um rih. Kha bantuk khan anmah zong kanmah khuachiah kan timi ah hin a phunphun um ve. Sakhua rawlrel hei ti bantukin a phun a dang ve. Natein khakha phaisa kan rak hman lo caah labor in i pek kha rak si. I micheu nih hin hihi labor in an pekmi hi hlanlio rambuk bawi pawl nih mi sawsawh pawl hi khi an hrem tuk hna, an duh paoh in an tuah hna an timi khi Khakha ruahnak kha aa palh ngaingai. Zeicahtiah khuachia an rak kholhmi le rawlrel an rak kholhmi hi sovereign power kan neihnak kha a lang. Sovereign power ngeih loin tax lak khawh si lo. Cucaah cun banabia CNF nih an area chungah facang le phaisa an kholh tik hna, a tlawmte an kholh tik hna, khakha kan ram a si timi a langhternak si. Khakha kholh ding hrimhrim si. Atu Chinland Club zong hi ngaite ti si cun voi ah ramdang a phanmi vialte nih hi tho cio usih ti an kan timi zong hi hi Chinland Club nih an kan fialmi zong hi a dikmi si. Zeicahtiah hihi kan ram acozah Chinland government caah hihi kan thawh ve ding a si timi kha tax kan pek ve ding a si timi kha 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 cu kan i theihfian ding ah ka duh. Kha bantukin tax nan kan pek lai ti tikah fanghra nan khawh ahcun fangkua nan kan pek lai fangkhat nan lak lai an ti. Khakha Chin Hills Regulation an uk ning. Chin Special Division Act an rak thlen tikah khan a tam bik cu Chin Hills Regulation kha tlawmpal te modify nan tuah. An thlenmi cu a biapi cu zeiti si kan ti si ahcun hlanlio ram uk bawi chan ah khan sakal chairman mipi thimmi sakal chairman in si. Cun hlanlio cu ramuk bawi kha mah le a fale nih tikhin roco lengmang a si natein atu ahcun thimmi ah aa rak thleng. Cun khuabawi pawl zong kha an thim hna i hlan lio i a khua chung i bawi fale vei kha si ti loin atu cu khuabawi zong kha thim in a rak si. I sakal chairman vialte kha zeidah an rak si kan ti si ahcun township administrator i advisory board ah khan an rak i tel. I kha pawl kha a rak dannak tete kha si. I vei ahcun Chin Affairs Council ah hin annih hi elected member cu an si lo. Selected an si kan ti ko bu ah khan hramhram in select mi si lo. Atu NLD cozah le 2008 constitution ningin tamara nih wanci choh du po in a khanmi bantuk cu si lo. Mipi ruahnak kha lak a si. Vei ah hin 47 constitution a rak chuah tikah hin ṭhelhluttaw kan ti lai cu upper house ah hin minung pariat thim ding si. Chin National Day a chuahnak Falam Conference a chuahnak he zong aa pehtlaih ngaimi si mu. Khakha minung pariat thim ding si. Khakha Chin Hills Regulation ning a si caah khan 47 Act kha hman khawh a si rih lo caah minung pariat kha ramuk bawi i thlah ding si. Paruk tu kha cu myone pakhat in minung pakhat i thim si. I myone pakhat in minung pakhat i thimmi kha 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 Chin Affairs Council ah an rak cang. Mindat in Pu Vom Tu Mawng Wanji. Cun Tidim in Captain Mang Tung Nung Adunji Hmu. Cun Hakha in Pu Lian Thum Chin Affairs Council Chairman. Cun Palewa in Pu That Hlai. Cun Mitupi in Pu Sang Ning kha pawl kha an rak chuak. Cun Falam in Thong Za Khup kha kha an si paruk kha kha an si. Kha lio zongah khan hmasa Mitupi lei caah khan Hakha Vuanthok nih Vom Kha Hau kha thlah a timh. Mitupi lei nih an duh lo. An duh lo caah Vom Kha Hau zaka ah khan Pu Sang Ning kha an thim ṭhan. Hakha lei ca zong ah hin Hakha Vuanthok kha ka lio ah khan Pu Ngun To si. Pu Ngun To si. Pu Ngun To nih Pu Kio Mang kha Pinlung min thutu si ca tiah a thlah. Sinatein an duh lo caah Pu Lian Thum kha an thim ṭhan. I hi lio hmanh ah hin atu Kawlram i kan hmuhmi nakin a sang deuh in hi lio hmanh hin kan rak hmuh cang. I cucaah cun aa dannak tete cu atu nai Chin Hills Regulation chung i ummi le Chin Special Act kha tlawmpal te lawng aa dang. Chief ukmi ca khan sakal chairman cun kha le cun voi ah cun Chin Affairs Council ah cun atu nai direct in thimmi pawl minung kha Chin Affairs Council he Kawl holh in kan chim si ahcun Chin Yiya Council Chin Yiya Council temporary development phunphai khi deuh rianṭuan tu ding ah van thim chom chung deuhmi phunphai khi an si maw? Election um rih khawh rih lo caah a si. Kawlram lei kha cu election nan tuah. Sim natein kanmah tlangcung mi kha election um khawh lo caah rih lo caah khan 1952 election tiang kha anmah nih hin ṭuanvo lak ding kha a si. Na ngaite ti sin kha nak khan election tuah piak khawh ding tiang kha sin tein election kha an tuah khawh lo lengmang caah khan 1952 tiang kha kum li chung ṭuanvo an lakmi kha si. Okay, okay. Na van chap duhmi um maw? Veite ka si. Keimah cu upadi lei min maw? Upadi lei hmuhnak si. Atu thlan le Chin Hill Regulation ka cu keimah vun hmuhnak ah zeitin dah si tiah Mirang pawl hi an fim tuk ka ti. Zeitluk in na kan tuah tiah cun anmah upadi anmah nih an duh bantuk in a kan uk ding kha a si ko nain nawl an ngei ko nain matin kha uknak kha a kan tuah lo. Nanmah Lai i a ummi customary law kha kan phungdan kan dan te kha mu mah bantuk in kha nanmah le nanmah i uk ko ti kha nawl a kan pek. Ma chungah khan a um. Cun biaceihnak a um tikah piatana pakhat khat case nan ngei tikah nanmah i customary law ya Hakha sia cun Hakha, Matu sia cun Matu, nan dan te in kha i ceihnak tinak nawl kha a kan pek. Cun kan bia, kan yinci mu kan culture kha promote a kan tuah. Si i uktu veve an si ko nain Mirang nih a kan uk lio i khi kan customary law an nung i paper sunah matan kan tin khawh mu. Kan bia ca in a lang i khi promote kan tuah khawh. Asinain atu Kawlram chung i kan um cang hnu i khan cu mah hoi te kha a tlau chinchin, a tlau chinchin i mu kan customary law kha law kha a tlau, cun kan phungdan zong kha a tlau i Kawl i upadi kan kan chuahpiak nong in kha kan i zulhmi kha mu ma kha a thlaunak se. So a pahnihnak ah Chin Special Division Act kha cu atu siapa kan upa kan chim bantukin mu ma kha Chin Hill Regulation vei in kha an lak ko, a cheukhat cu an lak ko. Sinan kan Kawlram i a chini ai ukchuk ya titro mu a dangdang te cu a vun chap hna i a kan tuah piak mi tete kha um ve ko i si. Ka ti duhmi cu Chin Special Division Act khoi tenak cu lotlayi ngah hnu a si. Sinan mah lotlayi ngah hlan Mirang kutang kan um chung hmanh ah kan customary law le kan holh le kan culture kha tha te nung ding ah Mirang cozah nih a kan tuahpiak ti tu kha kan mipi nih khan mu theithiam selaw ti kha ka chim ka vun chap duhmi si. Pakhat te ka chap to lai mu. Ka chungah kan ka phin mi Mirang nih hin Chin Hills Regulation ningin kan ram chungah miphun dang an luh lo nak hnga ding kha kan in khampiak hna lai, ṭuanvo kan in lakpiak hna lai an ti. Khakha khi a ṭha tukmi si. Zeicahtiah kan nih hi miphun fate kan si i kan umnak ram khi a fate, miphun tampi karlak ah aa tenmi kan si tikah ra hna selaw Taluk, India, Bangladesh khi hna pawl vuk tiah lut hna selaw kan miphun khi chikkhat an kan cil dih khawh. I cucaah cun Mirang nih hin hi Chin ram chungah hin Chin miphun ram chungah miphun dang luh lonak hnga ding ṭuanvo kan in lakpiak hna lai ti kha an kan ti piak chihmi te kha khakha philh lo awkah, cun atunai Pu Ngaisak chimmi kha kan culture le customary law kha biatak tein maintain an kan tuah piak, promote an kan tuah piak timi te kha khakha cu zapi te zapi nih thei usih ti kha ka duh ngai. Mirang nih hin kan sining an kan theih i an kan rak dawt taktak tinak a si hi mu. Ka le hin kan pa a thawng pa he tamain lei a si, history thei bak mi. Hi ka lei hin kan pa hani pa he upadi lei theimi si ca hi tuanbia a chung lei atu he kan van lut thluahmah cang lai i cucaah cun tuanbia he upadi he ai keih maw keih lo timi tete kha, ai pehtonh maw pehtonh lo timi kha a ngaitu zong nih khan ṭha deuh in van ngaih khawh kha van i zuam chin thluahmah hna usih la timi kha van sawm kan van duh chap ṭhan hna i atu cu biahalnak a chunglei tak ah khan kan van lut cang lai i Falam Conference kong ah khan kan van lut lai. Falam Conference hi aho khuakhannak in dah, aho hrihhawhnak in dah Falam i conference pi hi an rak tuah i aho nih dah nawl a rak pek, aho nawl peknak in dah Falam Conference hi an rak tuah khawhmi a si? Hi conference lio ah hin zei bantuk bialu hna dah an rak ceihmi an rak si timi te kha mah kha lang kan chim tuah law. Falam Conference a chuahnak hi a hrihhawhtu hi Chin Affairs Council an si. Kawl cozah an si lo. Khakha theih ding a mu. Zeicahtiah Chin Affair Council ah khan Pu Von Tu Mawng kha a lu cem. Khakha ni kha minister si ca si Chinja Wunci si. I amah nih amah le a hawile nih hrihawhmi si. An hrihawhnak a ruang cu tunai kan chim bantuk khan vei kha si. 47 constitution a si tikah khan upper house le lower house ah khan minung kha thim ding le thlah ding si. Khakha zeitindah kan i thim lai, zeitindah kan thlah lai timi kong kha ceih ding ah a si. I khatalei in kan chim si cun zei bantuk ochoji sanit dah kan hman lai timi kha i ceih ding kha biapi cu si ko kan ti lai cu ti. I khalio ah khan an ceih chihmi cu education zong an ceih chih, cun health kong zong an ceih chih, transportation kong zong an ceih chih, forest kong zong an ceih chih. Natin a biapi i an ceihmi le an khanmi cu biakhiahnak a lang bikmi cu hihi vei ah administration system hi zeitindah kan hman lai khi timi kha a biapi hihi a lang bikmi cu si ko. I hruai ning dan. I hruai ning dan kan ram hi zeitindah kan hruai lai timi dan kha vei kha si ko. I hika hin pakhat ah kan pu kan pa le nih an rak ruah chihmi an thinlung an rak ruah chihmi mi zapi nih kan hmuh piak khawh lomi hna cu hlan lio ah hin kan ram cu kanmah tein kan rak um ko. Ahohmanh an rak lut lo, Mirang zong an rak lut lo, kanmah tein kan rak ut. I atu independence kan hmuh tikah adang state le ram pawl he khan kan i pehtlaih cang lai. Ramri le vei kha fiang tein kan tuah cang lai. Hlan lio ah hi tiang ah hin ramri hi fiang tein kan rak ngei kho bal lo. Cu hrawnghrang kha hrawnghrang ti longlong khan a rak si. Independence kan hmuh tikah state kan rak si tikah special division kan si tikah hin ramri zong kha ṭha tein a ngei hnga ding le vei ding kan si tikah kan ramri kong le cun kan vawlei kong le cun hmailei ah mi he kan i pehtlaih tikah hin kan culture kan language kan holh kan nunphung cun kan sining vialte hi mi tam u simi miphun nih an kan dolh sual lai timi zong hi an rak phang tuk. Hi ruang ah hin ruahnak kaupi ngeih buin hi thil hi an rak tuah si tiah ka ruat. Hi cucaah cun hihi Chin Falam i conference an rak tuahmi hi an rak timhmi cu atu zapi nih kan theihmi ramuk bawi thlak ding le ramuk bawi hlo ding do ding timi kha a si hrimhrim lo. Zei ochoji sanhit dah kan hman lai, zei dah ṭha bik lai. Kan nikum Chin National Day speech zong ah ka chim. A pakhatnak ah hihi Kawl he kan i fonh lai ma fonh lo, cun kan i fonh tikah zeitin dah kan i fonh lai, zeitin dah kan kanmah tein kan dir lai, kan ṭhu dir lai timi kha biatak tein ngaihnak si. Pinlungsa chau chungah aa tel bantukin hlan lio i an rak hmuhmi, an rak comi nawlngeihnak vialte kha kan tongpiak hrimhrim hna lai lo timi um cu mu. Hlan lio ning tein an ngei hrimhrim lai timi kha amah khan chet an pek cu mu Pinlungsa chau ah. Khakha amah khan chet an pek ning in hlan lio ning tein uk ding si ahcun hihi kan ram hi hi tining maw kan uk lai, adang a ṭha deuhmi in maw kan uk lai an ti tikah annih hi Vuamtu Mawng si zongah Prenmang Tungnung si zongah Pu Lin Thum si zongah British Army ah officer lawng te an rak si. Experience, well experience an rak si. Ruahnak kaupi rak ngeimi an si. Khi tikah ruahnak kaupi an neihmi vawleicung i an hman cuahmahmi a ṭha ti an hmuhmi thil kha hihi democracy timi hi an rak chuahpimi si. Hi zong ah hin democracy ti an rak chuahpi tik zong ah hin hi chan ah hin mifim cathiam deuh fale vialte hi ramuk bawi fale deuh cu an si ko. Ngaite ti si ahcun hika i agenda i batung a dirtu zong hi Falam Zahau bawi fale an si cu mu. Ramuk bawi fale an si cu mu. Cucaah cun hihi democracy in kan ram hi kan uk lai kan hruai lai tiah biatak tein lam a hmuhsaktu hi vei ramuk bawi ṭhiam an si ko. Pu Lian Ṭhum kan ti si cun bawi fa pei si ve cu. Cu khakha cucaah cun hihi Chin Affairs Council bak nih an rak hrihawmi si timi kha chim ka duh ka lawm. Pakhat te lawng si siapa a kan chimmi sung zong kan tel ko i mah meeting an aumi le program ma vun suai mi hi Chin Council nih khan tuah a rak si. miphun dang nih a kan tuahpiakmi si lo. Miphun dang nih a kan tuahpiakmi a si lo caah Laimi Chin miphun nih kan theifiang dihmi dingmi cu uknak tu kha kan mipi uknak lei ah hin anmah zong i tel ve seh. Anmah i an ruahnak le an duhnak kha i lang ve seh tinak tu kha a si mu. Kan Lai i kan hmang ciami kan upadi, kan customary law le kan ngeimi kan Lai dan in kan Chin miphun dan in kan rak ngeimi kan lo, kan tlang, kan ram kha i thlennak si lo. Mah kha i hlonhnak zong kha si lo. Cucaah cun kan upadi, kan customary law ye kan phung kan culture kha mah kha amah ning tein kha a kan vei khawh dingmi, a kan kilkhuai hnga dingmi kha kha kanmah miphun kha kan si thiamthiam lai. Kan si thiamthiam lai i khi i thimnak tu kha kanmah mipi kha i tel ve hna seh ti kha langhternak ka rak si. Cu atu hi cheukhat nih kan miphun kan nau le kan fale cheukhat zong nih hin khi Kawl i tamai an rak tialmi chungah a rambawi kha an dawinak si, an vulei kha vulei an ngeinak, lo an ngeinak kha an hlonhnak si ti kha a kan ti sualmi cu khi sakalung biafang pakhat le pakhat karlak a dik pe tam tuk a thlau caah khan mu mah kha i theihthiam kha a hau te lai ti kha tlawmpal te mah kha ka vun chap duhmi si ve kha upadi le in ma. Se se. Ka lawm. Atu nai i a thawng pa nih na van chimmi kha Tidim myone in bialu a rak dirhtu kha U Thawng Za Khai kha si ma? Thang Tin Lian fapa ma? Se se se. Okay. Cuti si ahcun biahalnak a dang ah khan van lut ṭhan ta ning law Falam Conference zeitindah Chin miphun nih ai van thok timi ah khan mu van luh ta duhmi cu Chin Affair Council a voi kuanak October ninga 1948 simakha kha i Chin Council a voi kuanak an van tuah lio kha se se 50 1950 kha lio ah khan Chin miphun ni he van fehter a si tikah khan ceih a si tikah i mah kha a si. Kha lio tan ah khan Chin Council Affair i meeting an rak ceih lio ah khan zei bantuk zei bantuk hna dah an ceih i zei ruang ah dah February ni 20 he Chin miphun ni siseh tiah an rak ceih i kha lio i an rak ceihmi zong kha Chin miphun ni ah hihi siseh an rak ti tikah zei bantuk sullam zei bantuk tinhnak taktak he dah mah kha Chin miphun ni kha an rak dirhmi a si timi te kha mah kha vang kan hrilhfiah to law. Tunai ka chim bantuk khan hi kan hruaitu hna hi well experience an si tikah khin a dang miphun dang sining kha ṭha tein an theih. I Kawl nih 1920 i anmah pingazi lei i an duhlonak an langhter ni kha National Day caah Kawl nih an rak tuah. I kha bantuk khan miphun pakhat kan si ve tikah hihi National Day hi kan neih a hau tiah an ti caah hin atu nai na ti bantuk khan 50 ah an ceihmi cu si ko na tein 48 February ni 20 kha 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 siseh tiah bia an khiah ruangah Chin Affairs Council Chairman Pu Lian Thum nih Chin National Day cu 1948 February ni 20 11 AM in aa thawk tiah declare rak tuah. Cucaah cun vei kha kum 50 in a ti zong ah khan kum 50 aa thawk i ziah atu hi kum 50 cun 70 le vei si rih ṭung lo ti zong kha micheu nih an ti khawh. Asinain kha kha si lo. Hihi Chin Affairs Council nih declare an rak tuahnak ah hin an rak cawngia an rak tuahnak ah hin Chin National Day cu 1948 February ni 20 11 AM in aa thawk ti kha an rak timi si. I hi chungah hin Cuka zawn te ahcun 1950 ah khan meeting cu an tuah. Asinatein 1948 an van ti tikah 11 AM kha zei 11 AM dah an lakmi si 1950 i an rak ceih lio a nazi ṭem maw an lak? A si lo si lo vei lio i decision an rak tuah caan kha an rak khi khan hman in mu an rak lakmi kha si. I khakha si hi chan lio ah hin a phunphun in an ruah ko. Ani an rak thimmi hi phun thum a rak si. Phunthum a si khakha phunthum chungah khan an ceih lengmang tikah February ni thum hi a ṭha bik tiah an rak ruah caah hin February ni 20 hi hi aa tlak bik tiah an rak ruah caah hin hi an rak thimmi si. I an rak thimmi zong hi sullam tam bik a ngeimi si. A ṭha bik mi zong hi an rak thimmi si. I khakha kolom na ka halmi. Se se zeidah kha lio ah khan an ceihmi agenda pawl kha. Agenda pawl hi cu fiang tein kan thei kho lo. Vei ah anmah Chin Affairs vei i hlan lio ahcun anmah Chin Affairs Council Chin Yiya Council hmattan timi khi nilak ah hmattan timi khi journal bantuk te khin a phaw a hringmi te khi an chuah peng. Khi chungah khin cun khi a tlamtling tein um. Se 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 se. E siapa nih a kan chimmi kha tling ko e mu. E keimah ka vun veimi cu U Won Tu Mong Ku Tain kha ma lio khan ဝန်ကြီး si mu kan Chin ဝန်ကြီး si atu ti ban te atui cung tam tuk rak ngei. U Won Tu Mong hi kan Laimi kan Chin miphun lak ah Kawl lak zong ah khan khi duama si yung ti bantuk mu ti khan နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှု fak pi an rak tuahmi kha rak si tikah miphun dang i Chin khi nationality an rak ngeimi te kha zeidah a chi khan an rak neih ti zong kha an thei cang caah khan kan miphun Chin miphun nih atu zahan i kan chim bantuk in mu kum 18 kum i February ni 20 ah an rak tuahmi ပညာရေးအဖွဲ့အစည်း cun 28 kum ah February ni 20 ni ah နိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်း hmasa bik Laitlang ah an rak phuaimi. Mai thluksia mu te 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 kan rak zoh tikah khi February thla ni 20 hi cu kan Chin miphun caah khi kan miphun ca riantuanmi ca hin ni a phan lengmang mi le a tlaihsaimi lengmang mi ka si. Cucaah cun mah ni hi cu khi mawṭaw rasa a si tung lo kan Laimi kan Chin miphun caah kan riantuannak ah hi sakhi maw a sik si za hin mak hi a di thim tiin cu keimah vei a tung tat chirin mu an vei an neng an hmatan so ka tung tat mi kha se ma tlawmpal te ka vun chim. Si si ka lawm. February ni 20 hi Falam conference lio ah khan agenda an rak ceih lio ah February ni 20 tu hi ram uk bawi hna uknak kha hloh in democracy phung in i uknak ding timi kha February ni 20 ah khan rak ceih a si. I kha kha ni te kha van cher a si tikah khan tuanbia ah hin atu The Chin People timi cauk ah khin Chester U. Strait a ṭialmi zawn ah khan zeidah a si ti si ahcun 1935 in khan Laitlang Chin Hill ram uk bawi hna i uknak khi sal sinak khi mah khi cu hloh a sa cang timi khi khi ah khin Chester nih khan a ṭial. Cucaah cun atu i 1948 lio i hi ram uk bawi hloh timi bia a rak si tikah hin hi lio hin full in maw a si ko maw? A cheukhat nih an chimnak cun hi lio ah hin cun hlan lio chan hoih in anmah te tu hrimhrim in khin ram uk bawi hna sin ah khin maw sal hna nih khin um an duh ve hrimhrim caah khan umnak a dang an nei lo kan ti lai maw? An dang an nei hlei lo kan ti lai maw? A cheukhat pawl hrangah khan cun le anmah sin hrimhrim ah khan khatete khan a um duhmi hrimhrim kha an si. 1935 in khan sal sinak taktak kha cu Mirang nih official tein an rak hloh cang timi kha maw mah kha kha ka zawn ah khan cun a ṭial i mah kha zeitin dah kha dirhmun ah khan kan Kha kha cu a dik lo. A dik lo. 1935 Burma Proper Act cu kan Laitlang a huap lo. Daya khi au choji kan ti lai mu. Paya tamaing in thei deuh nak ah daya khi au choji ti si. Kha kha au choji ne khan Laitlang a huap kho lo. Kachin zong a huap kho lo, Shan zong a huap kho lo, Kaza zong a huap kho lo. Ani a huap kho mi cu Kawlram le Kazin, Zakhain, Mon. Khi vialte ka tiang long kha a huap kho mi si. Kawlram upadi nih Laitlang rak phan kho lo, hman khawh a si lo. I kannih kha cu Chin Hills Regulation la lawng kha hman si ko. Cucaah cun khakha cu amah a ṭialmi kha cu vei si. Kawlram ca i a ṭialmi si. Laitlang he zeihmanh pat pehtlaihnak a ngei lo. Okay. Cu belte ahcun vei hi hlan lio bawi phun timi ramuk bawi pawl hi cu ram a rak daw taktakmi cu an si. Cun a cheu cu tefa khi an sal le pawl le an vei pawl zong kha a daw taktak mi an um. 1978 tiang ah hin keimah ka hmuhmi MA thesis lio caah hin khual ka tlawn lio ah khua pakhat ah ka hmuhmi cu a sal le kha inn chungah hlan lio bawi i inn chungah an rak um rih. Zeicahdah an chuah lo ka ti tikah an chuak duh lo. An bawipa kha anmah nih cawm an duh, zohkhenh an duh. Amah hlan lio i an thlawh tonmi an lo hmun te kha thlawh an duh. Kha caah khan 78 tiang hman kha hihi vei khi um rih ko kan Laitlang ah hin hmuh khawh si ko timi kha chim ka duh. Si si. Cuti si ahcun ka han biahalnak dang ah miphun ni tiah kan miphun Chin miphun ni hi cu kannih Chinmi hrangah a sang bik ah ruahmi sunhsakmi a si tikah kha miphun ni kan timi kan ti tik paoh ah kan Laimi thinlung ah a rak chuakmi cu ram ukbawi hna sal in kan luatnak a si timi kha kan thluak chungah khan a lulu khan mino hna thinlung zong a rak chuak lengmang. Mah kha hruaitu cu hlan i hruaitu kan Chin miphun hruaitu hna zong nih an rak chim lengmang mi an hmurka a si. I mah hihi Chin miphun ni miphun pakhat kan si ve i miphun pakhat nih Chin National Day kan i neih tikah kharam uk bawi hna sal sinak in kan luat ni a si timi i cherhchan kha mah kha national an hi tar ah a pi u a taktak maw timi te kha maw he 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 cu hlan i kan pupa hna cu hlan i kan hruaitu hna zong an si ah kan miphun upa bochan mi hna nih hi bantuk an chim lengmang mi hi mah hi hi thil a kal hnga dingmi a si ko maw miphun kan hrawh a si maw maw an thinlung chungah ruahnak ṭhalo kan ronh hna zong a si sual maw mah hihi Chin National an hi tarah taktak hi zeitindah a si awk a si ramdang hna zong nih zei bantuk khi dah an miphun ni ah an i chiah an tathmatmi a si timi te kha maw mah te kha van kan hrilhfiah to u law. Ve hika hin keimah ka hmuh dan cu mu kan rak theih sualmi tete mi kan tabo pauk sualmi khi a um dara tin ka rua. Nambat pakhat ah khan kan mirang uktu pawl nih khan sal kha a ti hmanh a kan pi tek piak ti lo. Kan ram ukbawi pawl kha a tuicung an ngei caah khan mu a tuicung an rak ngei caah khan tawan cu an pek ko nain tawan an rak pek uknak lei zong kha tawan rak pek an rak uk ko nain sal timi kha mu a ti hmanh a kan a kan tuah piak ti lo. Thongkhat ya 48 kan rak phan tikah Falam Conference ah khan kan Chin mipi nih khan Luthu nih i thimmi le Mirang chan nih tawan pekmi mu aa khat lo cu. A khat lo ca democracy ram kan si caah khan kanmah mipi nih khan i thimmi si ve cang seh ti tu kha se ram uk bawi pawl kha kan i dawinak le kan thlonhnak kha si lo. Cun kan lo le kan ram kha i hlonhnak zong si lo. Cu tikah khan atu hi tamai a tialmi vialte zong nih Kawl i a cancan ah mu khi Mirang i uknak zong kha colony mu ne che wada ti phun in a kan tial piak lengmang tikah khan a Mirang tu kha a mi cha ngai miphun cha ngai le uktu cha ngai bantuk in khi khi kan ruahter te. Kan kan ruahter a kan ruahter a ngai ngai cu an nih uknak kha a tha deuh chon ka rak si. Cu tikah khan mah Kawl i a tialmi history le Satan a hmatta pawl kha kan rak lak ve i kanmah Chin miphun thiamthiam me kan rak ku ve. Hi matin kha alut kan rak chiat ve ti kha matin kha kan lung song a um peng. Cu tikah a biafang te hrimhrim ah khan aa dang te ko mu. Kan luthut nipi nih khan tial ve kanmah kan duhmi uktu bawi kha i thim ding timi kha si. Si ma a si ahcun anmah kha kan bawi pawl kha i hlonnak le mu donak kha si lo cu. Kanmah luthu kan i telnak tik luthu kan i telpinak kha si. Mah te kha i fiang ah khan kan fale pawl nih khan an theithiam lai. Cucaah tu Chin National Day hi kanmah miphun ukram uktu pawl hlonnak asilole lo kan ngeimi machine pari tarik an ti hoi cu Kawl nih khan machine pari tarik kha sancin nak ni si an rak ti hoi mi hoi te na hi aa sual bak se zeicahtiah mah ti kha kan ti ahcun kan miphun lila kha kanmah nih a dotu kan si le kan phung le dan le kanmah le kanmah kha i hlonhtu kha ni kha rak si lai cu Chin National Day hi tu Chin National Day a dik pe cu kan miphun nih man kan ngeimi le mu kan miphun i kan umzia kha langter ding le man kan ngei ti nak kha kan miphun ca rian kan tuannak kha Mah kha a ti hmat punnak le upatnak ka rak si cu. Ma khan aa dangnak tete kha kan nau le pawl kan fa le pawl nih khan hi Kawl i a kan sersiammi history tu ah khan vei loin nung loin mu thate rak kan thei piak selaw ti kha ka duhmi si. Atanai chimmi ka tling ngai. Nihin president nih chimmi ta ne tawun hlua a vei lio zong ah khan mesim predatory siniku tawhlan pi timi kha a tial tikah khakha a dik lomi si. Kan tawlhan mi zong si lo, kanmah tein kan i thimmi tu kha si. Kanmah tein kan i thimmi democracy a ṭha deuh tiah a kan hruaitu kan pala pawl nih an kan chim an kan chim i e tiah mi tam deuh hnatlaknak in kan i thimmi si. Cun a pahnihnak ah hika Falam Conference zong ah hin khakha a tlam a tling lo sual lai tiah an ruah caah hin Falam khua in mengriat a hlatnak khuate kip i kum 18 cung nu he pa he an kawh dih hna i Falam ah an ratter hna i hihi yes timi nan thlak lai ti kha an ti hna cu. Naite ti si cun ka ka zong ka cu history si caah philh lo ding cu si. I natein hlan lio i atunai ka chim bantukin ramuk bawi fal le hrim zong nih khin democracy phung hi kan hman lai timi hi cu anmah hrim zong nih an rak duh, mipi zong nih an rak duh. Cun hruaitu kan pale vialte zong nih ṭha tein an chim tikah khakha Captain Mang Tung Nung te pawl, Pu Vuam Tu Mawng te pawl nih an chim tikah zapi te nih an lung a tling, vote an thlak. Hi hihi an ṭawlhlan hna si ahcun 47 Chin Special Division Act 1948 ningin sakal chairman le vei pawl khuabawi an thim tik hna khan ngaite ti si cun rambuk bawi le rambuk bawi fale vialte kha pakhat hmanh tel lo ding khan khi si. Sihmanhsehlaw 1947 48 Chin Special Division Act ningin sakal chairman le vei an thim ṭhan tik hna rambuk bawi le rambuk bawi fale kha tampi an i tel ṭhan cu khuabawi le vei ah. Cucaah cun khakha zeidah langhter kan ti si ahcun hlan lio ral ram uk bawi le vei kha an doh mi hna a si lo timi kha kan i khan a langhter. Cucaah cun history chungah fiang tein a langmi cu an thimmi hna minung kan zoh tikah Mesim Predatory sihnih Tawhlan Chin dam maho bu Chanaro kuhaku akong sung pu kong le sihnih ku jueda kanmah nih a ṭha deuhmi uknak system kha kan i thim tu kha si. Kan i doh le bei kha a si hrimhrim lo timi kha ka tu kha cu chim ka duh. Siseh kha meeting lio ah khan kanmah Chin mipi nih ram uk bawi hna zong kha kan doh hna i kan teimi hna a si lo i cucaah cun anmah sal sinak in kan luatmi a si timi zong hi bia ngaingai a si lo tinak a si maw? Le bia si lo khakha khi an porh an porh chihmi an perh chihmi vei khi si. Hihi vei si. Socialist idea nih khan hetiah khakha kan lung ah khin a rak kan kan thluak chungah khan a rak kan khum tuk tikah khin kanmah le kanmah zong hi khakha hrut dihlak in a rak kan tuah ca khan socialist nih hin a rak kan hrawh dihmi khi si. Se a fiang ngaimi cu Falam Conference ah minung thong som nga reng lo nih meeting an rak kai i kha chungah khan vote 17 lawng nih a duh lomi vote 17 lawng a si ti si. Cucaah cun van tuak ko usila ram uk bawi le chungkhat hmanh kha 17 lawng cu an si lai lo cu mu. Cucaah cun atu nan chimmi kan pale nih nan chimmi nih a fianter ngaimi cu ram uk bawi le chungkhat sahlawh rualchan an si zongah pakhat le pakhat i doh loin mah hihi mipi mipi i hruainak ding caah democracy sanit hi a ṭha bik ko tiin mipi le he ram uk bawi lei he hmunkhat lungthin khat te he an i thimmi a si ko timi kha a fiang tinak a si cu. Kha conference kha pakhat le pakhat i dohnak le sal sinak in luatnak hmuh ni si lem lo khan mu. Nakha lungthin khat te he hmun khat te ah an ṭanṭi i democracy an i thim ni a si tinak tu kha si cu. Lungthit khat tein an dir i mipi nih thimmi chung song ram uk bawi zong kha an duh ahcun tel khawh thiamthiam kha si. I do thlannak le mu vei kha tawhlannak kha rak si lo. Anmah mipi an duh ahcun ram uk bawi zong khan i tel ve lai, a fale zong khan i tel ve lai. Cucaah khan anmah kha tawhlannak a rak si lo timi kha a fiang taktak mi si. Atu siapa kan chim bantukin Pu Chu Aung San nih kan ram a rak hruai lio ah socialist way kha rak si cu. Lansin kha rak si. Cu tikah parliament chan a si ko nain socialist lansin in khan an rak hruai ding kha an i tim tikah khan An hmangmi biafang hrimhrim nih khan a yin sin san cin yi padi tarik sani san cin yi tiin kha an caklung a tong hnu an rak hmangmi nih khan Kawl i an rak hmangmi biafang nih khan Chin miphun zong kha influence a kan tuah a kan theithiam Se kan i theih lo karlak ah kan thluak an kan rak ṭawl kan ti lai cu. Se thei sualnak a kan tuah mi kha se. Ma kha kan fiang ding kha ka duh deuh se ma kha. Se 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 ma cu zapi zong nih kan van fiang cio lai ti zumhnak ka nei. Cuti si ahcun biahalnak a dang lei tu ah van lut u sih law. Atu ah hin nizan ah khan biahalnak kan tuah lai kan ti tikah khan comment pakhat a um i cu chung ah cun keimah kan van halmi chung hna ah hin a van lut ṭhiamṭhiam i cute cu ka van hal lai i nihin ni caan ah kan nih hi dothlennak chung a ummi kan si rih ko. Cu chung ummi kan si tikah CND Chin National Day hi kan tuah awk a si maw ti kha a si. Ramdang miphun hna teh hi bantuk dothlennak tang miphun dang uknak tang an um lio ah hin kha bantuk an miphun ni tu a duh lomi zong kha an rak um ve. Cucaah cun kan nih hna zong nih hin teh mah hihi kan tuah ve awk a si ko maw timi kha biahalnak a um. Biahalnak ṭha ngai si. Vei ah hi cu dothlennak a tuahtu kan si caah hin National Day hi kan tuah chinchin ding tu khi si. Cun a pahnihnak ah hihi dothlennak aa thawk hlan in National Day cu kan rak ngeih ciami si. Kan miphun, kan i humhimnak, kan culture, kan holh, kan nunphung, kan sining vialte, kan ram, kan vawlei, kan tiva, kan fingtlang kha vialte humhimnak caah zeitindah kan tuah khawh lai tiah hihi ruahchan buin National Day hi rak thokmi a si. Cucaah cun atu dothlennak kan tuah lio ahhin khakha fak chinchin hmanh in kan tuah ding khi si. Hi cucaah cun vawleicung khuazakip ummi nih hin hihi National Day hi tuar hrim cio usih. Cun kan Chinram zongah atu ah khin khuapi deuh lawng ah khin kan tuah i si kho selaw cu khuate cio hmanh ah khin khuate vialte khi anmah le khua cio ah khin khi khi National Day khi tuah kho cio hna selaw khi hman khi a ṭha ngai. Cun a donghnak na halmi ve ah khan dothlennak tuah lio ah National Day a um lo timi hi cu ka thei bal lo. Keimah cu ka thei bal lo. Si, keimah zong ka ti ve mi cu kan miphun National Day hi cu dothlennak can kan phan hrimhrim ha hin kan thazaang laknak le miphun pakhat kan si. Hi miphun nih hin amyota tan tu yi le mah le mah uknak maw mah le mah nawl ngeinak kha si khawhnak ding hrim khin thazaang a kan petu le ve a kan fektertu ti hrim kha a her hrimhrim mi a si. Cu ti a hermi hrimhrim ah khan atu a dang vialte kan i rual lai, hmunkhat ah kan um ti lai, rian kan tuan ti lai kan timi bia tam tuk i chimnak in cu kan kan Chin National Day tu nih khan nikhat te kan tuah i cu an ni khua kip ah myo kip ah kan rak tuahnak in kan miphun kha phunkhat kan si pakhat kan si miphun cu miphun pi kan si ve miphun nih mi kuttang i um hnga dingmi miphun kan si lo timi kha mah Chin National Day nih a kan langhter caah. Voi ah Province of Burma timi kha zoh usalaw kha chungah khan Kawlram Province of Burma ti tikah khan Shan ram, Kachin ram, Lai ram, Kawlram chung i thil sining vialte kha ka khan aa ṭial dih ko. Sihmanhsehlaw administrative lei kan zoh si ahcun khakha 1935 Act nih khan kan Lairam kha khakha rak huap lo ti kha cu nangmah upadi lei a theimi nih si ca fiang deuh na thei lai. Cun kannih Chin Hill cu 19 1896 Chin, Chin Hills Regulation Act lawng in ukmi kha kan si. I cucaah cun khakha cu vei ah tunai hani pa chim bantuk hin kan ram chungah khan vei kha Mirang an rak uk hnu khan sal timi slave slavery timi kha cu recognize tuah ti lomi a si ko. Natein ramuk bawi ti kha cu tha tein Mirang nih recognize an kan tuahpiakmi si timi kha chim ka duh. Okay. Biahalnak pakhat a rak ummi Victor Ling nih biahalnak a tuahmi cu kan miphun nih hin anthem ram hla kan nei ve maw? Kan neih ka thei lo a ti. Kan neih sual sin ho nih dah a phuah? Cucu a biahalnak a si i cu chungah cun keimah zong nih van peh chih ka duhmi cu kan ngeih rih lo sual ahcun tuah ve kan hau lo maw miphun ram hla kha timi te kha van hal chih kan van duh hna. I miphun pakhat kan si Chin miphun he mu. Cun minung kan tlawm ko hmanh ah kan tlawm ko hmanh ah kan miphun hi kan rak umnak hi a sau tuk cang. Kan culture le kan custom lo hi aho paoh nih hrawh a kan i tim hmanh atu tiang hi a kan hrawh khawh ve lo. Cucaah hin kan miphun matin kan dir tikah hin atu Chin National Day hoi tin a kan rak tuah tikah zeidah si tiah ramhla keimah ka ruah dan cu kan rak ngei lo ka tin ka ti duh. Zeiruangah tiah cu tun Hakha Thantlang lei in an sakmi ramthla ṭhaṭha ngei um ko. Cun Falam le an sakmi, Tirim le an sakmi, Matu le an sakmi a ṭha ṭha ngaimi um ko. Asinain mah hla pakhat hi cu kan ram hla caah kan miphun zate nih kha lungtlingpi ko usih. Hi cu kha kan ram hla Chin National Day ah maw miphun he kan miphun zapi he aa saimi khi a khanana hoi ter cu hmang ve ko si ti kan lungtlingpi nak khi a um rih lo caah khin ma khi khi ram hla cu tuah a hau. Zeitin na kan tuah tuah lai? Kan ruah ding si cang. Atu Chinpi ne kan cozah zong nih hin a si khawh ahcun mah policy te an ding i maw ralṭha ngai a kan tuah piak Chinpi ne cozah zong nih hin a dangdang CSO pawl, party khongsong pawl, batai khongsong pawl, ramleng i ummi kan pale pawl rak auh hna i ruah ti hna in kha ram hla kha cutin rak ti ko law hika hin rak kan pe u law ram ah hla vialte chungah mu a kan pemi ram hla chungah kan cuah lai mai cu kan miphun ca a ṭha bik lai ti khi i thimnak hrilnak khi zong khi tuah kho selaw a ṭha ngaingai i atu tum hi kan cozah nih a kan tuah piak khawh lo hmanh ka kha zeitin dah kan tuah tuan lai ke a dang phun in teh Chin National Conference kan hnulei kan tuah mu kan rak tuahmi ah khan mah zong kha te a tet tuin in CNF zong aa tel lai a dangdang a cozah lei kusale zong an i tel ti lai mah nih khan teh mah bantuk kan i tuah kho ko hnga maw ti kan ruah i kan lungtling i kan tuah ahcun tuah khawh kha rak si ko lai. Cucaah cun kan rak tuah rih lo, a ka in kan chimmi lawng um rih, kan rak zuam rih lo. Mah ca khan i zuam ding si, kan tuah ding si ti cu ka chim tu. Pa thawng pa te. A chim bantuk khan atu tiang hin cun kan zapi tlakmi pakhat hmanh kan nei rih lo. Sihmanhsehlaw national anthem kan ti tikah kanmah te cun national anthem tiah kan i timi cu tam ngai cu um ko. Natein kan zapi kan Chin miphun huap in hnatlak tein pakhat hmanh kan nei rih lo ti kha cu a fiang. Hi, hi cu ngei kho usulaw cu ṭha ngai hnga. Natein kan ngeih tikah atu ning a si ahcun acozah nih an kan on lai maw an kan sianh lai maw te te hna zong kha ruah ngai cu a hau rih. Zeicahtiah atu uknak ruang le atu i self determination mah tein khuakhan lairelnak nawl kan neih hlan vialte hi cu zeitindak kan tuah kho te hnga maw thei hlah. Se a donghnak biahalnak pahnih lawng tang cang. Se biahalnak pathum pathum te tang. I a donghnak lei ah van hal ṭhan kan duhmi hna cu atu kan Chin National Chin miphun hna nih flag maw tender kong he pehtlai in nizan kan miphun ni zongah khan tlawmpal te na van chim pah kan hnulei i Indianapolis kan hmanmi kan hnulei i ve banner i flag flag kan van hmanmi kha tlawmpal te comment na van pek pah e mah kha si kan miphun nih hin zeitindah miphun miphun flag te hi mu mah te hin neih ve kan herh ko maw zeitindah kan neih a herh ve ning si zeitindah kan tuah ṭi lai timi te kha kan tuah lai timi te kha zeitindah hmailei Chin miphun ni a si tik zongah zeiti te khin dah kha flag te kha tuah kho hna usih law timi te nan lung ah a um maw mah te kha hani pa nih van ka let hmasat tuah la. Si ka lawm fei Atu Chin miphun nih hin Chin Pyine nih si loin mu Chin National Day hi kan rak ngei tikah kan ramkulh chung i ram Chin Pyine chung i ummi lawng kha kan si ti lo. Kawlram chung i ummi lawng kha kan si ti lo. Ramleng i ummi vialte nih khan hman a si. Cu hi bantuk kan miphun pi ni Chin National Day bantuk ah hin hmang ding alan hi cu kan ngei ṭhiamṭhiam a hau. Atu a ngei cami kan ngei cami arfi pakua he alan cu kan rak ngei ko. Mah alan hi cu zeitik zei ruang an rak tuah si ahcun Chin Pyine caah myone pakua kha aiawh in arfi pakua in rak sermi si. Mah ka si pyine caah cun a hman ve ko. Cutikah mah pyine pakua arfi an aiawh in an tuahmi alan khi kan hmang lengmang tikah zei he dah aa lawh kan ti ahcun kanmah nih khan pyine nih a si lo Chin Wikita nih a si lo Chin Amyota nih tu a si kan ti lengmang mi kha kanmah nih khan alan kha kha Chin pyine alan kha kan rak hman piak ti kanmah le kanmah kha kan i hrawh lengmang bantuk kha a lo le lungfak ding ngai ngai a si. Mai cu khuar thiam ding hi tamtik kan ruah piak law. Cucu tiah kan Chin National alan hrimhrim ka cu nei hau. Zeitin na kan tuah to lai? Atu kan siapa nih kan chim bantukin lolo se cu kan ram hi self determination kha kan pi ne su za zong nih an ngei rih lo. An ngei rih lo ti kan mah hi asuya nih khan cu an tuah ngam dik khin cu ar. Asinain NLD party, USD party maw silole khi miphun buhu pima party kan ti ko lai. Amai hruainak a rak si lomi party nih mu acuya bantuk kanmah Chin party na cuya rak si ahcun tuanak khawh tete le asuya le pima khi buhu asuya he dilling tua in tua khawh nak ning khi cu tamtuk rak um ve ko ni lan upri ni lan in mu rak tuah khawh ding zong ka thil kha rak chuak te lai. Cucaah cun keimah ka ruahmi cu idea zong vun chuah pah selaw CNF alam zong um ko. Chin Pyine alan zong ko. CNF alan kan ti tikah khan CNF a hmangmi si tikah kan zapi hna tlak ding kha a rak hat fawn. Chin Pyine alan zong kha rak hat fawn tikah khan keimah kan cu Laimi hi a dangdang kan um ko nain myo nuai su kip kan um ko lai kan um ko nain Chin miphun pakhat kan timi kha kan langter duh kha kha biapi mi si. Cucaah cun arfi kha pakua kan ti lai myone kip i ummi kha arfi kan ve 30 zong rak phan cang lai. Vawlei cung ah tampi kan um cang caka. Cucaah cun we are one in Chin kan ti ko mi kha mu. Ma kha pakhat te lang te cu arfi pakhat te tu kha kan Chin alan ah khan vun then pakhat kan si. Ma kha langter ding ah khoika paoh ah ma kha atu Chin Pyine alan i ayong zong khi lak ko selaw vakok zong kha lak ko selaw asin arfi tu kha pakhat vun tuah i Chin miphun cu khoika kan um paohpaoh ah zei bata kan biak zong ah zei myu nui cu kan si zong ah pakhat kan si ti nak tu kha langter nak hi nei selaw hi nakin kan lungthin hi kan i rual deuh lai. Cun Chin National Day hi cu Pyine nih aa khat lo kan timi zong kha kan biachim he kan tuahnak kha aa khat lai aa kaih lai mu. Atu cu Chin National Day cu aa khat lo kan ti Pyine nih he alan kan hmangmi cu Chin Pyine le alan kan hmang ṭhiamṭhiam tikah miphun dang nih a kan hrawhnak in kanmah le kanmah kan i hrawh tu kha a si caah fakpi in a rang din ruah ding si ti kha ka vun chim tu. Si si. Ka lawm. Cuti si ahcun mah cucu chikkhat te van peh ta ning law Chin miphun ni flag le kan nei fawn ṭung lo. I kan ni nih le Chin pi ni nih le kan doh fawn ṭung. Alan le kan neih lo tikah cucu zei anmah alan cu maw kan hman a hau ko ne la zeitin CNF alan hna te kan van hman chung zongah te a ṭha deuh lai maw? Mah cucu zeitin dah a karlak ah kan dirhmun sining si lai? Keimah ruatnak cu mah khi cu Chin National Day a hmanmi khua kan ti ko lai cu. A khua i a hmanmi chung ah khin mu khi a mu ti deuh lai. Zeicatiah CNF alan zong hi CNF zong kan miphun caah rian a tuanmi si. Rian a tuanmi si caah kha CNF zong hi kan kan dirkam ko lai. Ti i lungthin kan ngei ahcun CNF alan hmanmi zong kha piatana rak si lo. Ka ca cun piatana rak si lo. Asinain a cheukhat ca khan a CNF cu khi uksu tasu te se a kan huap lo ti kha lungthin an ngei. Ma ma nih buainak a kan tuah an tuah sual ahcun mu a um sual ahcun ma nih khan pakhat kan sinak a kan thenter sual lai ti kha ka phang. Cucaah khan a tuah mi khua myu mu ma nih khan a CNF lan zong hi te atu national flag kan ngei thlan ahcun mai cu hmang ko si ti ahcun Chin pine i myu ne pakua te i ve nak in cu a ṭha deuh hnga lo maw ti a ṭha deuh ko ma tiin kha cu keimah cu ruahnak ka ngei. Asinain kan ruah hnga dingmi cu atu kum khat kum hnih sung tal ah hin mu fakpi i zuam i ma hi cu tuah hna selaw si a ṭha lo maw ti kha nihin hi mi zapi theih ding khan cu mu khi ka vun chim duh. Se se Chinmi hi kanmah le kanmah kan rak thleng pah lengmang ko tinak se. Kawl uknak kan duh lo kan ti chel, anmah nih tuahpiakmi alan kha kan rak hman fawn, kanmah le kanmah tuahmi kha kan i duhpi fawn lo tabantuk dirhmun kha kan si. A donghnak ah van hal kan duhmi cu nizan naite i Kawlram Rengkun nih mandat an sakmi kha kha kong he pehtlai khan ka ruahnak ah nangmah na Facebook ka van zoh ah khan nangmah nih na van ti hna hnu khan an thlenmi a sa rua dah ka ti. I atu i kan topic kan i van hal lengmang mi hna zong hi Chin miphun ni hi a thianghlim tukmi a si ko mi ram uk bawi he mipi he zapi hnatlaknak tein democracy phung he kan duh timi hnatlaknak tein Chin miphun ni hi rak dirh mu a rak si ko mi te kha nihin ni ah hruaitu tampi nih kanmah le kanmah lila kha ruahnak kha kan i hrawk ka ti lai cu. Kha ruangah nihin ni caan ah hin young generation zong ah kan ruah ning kha pingpalo pin kan miphun ni a van chuah poah ah khan ruah ning dan kha phundang pi khan a kal theo tawn i atu zong ah kan hruaitu lila hna nih kan miphun ni bak ah kha takhan kawl muisam cuang bak in khan chindeih pungsan bantuk sui pungsan bantuk cuang in khan an van tuah tikah khan kha bantuk kha kan hruaitu lila nih khan kan miphun kha an kan hrawh cu mu. Kha kha si tikah na van doh hna tikah khan a ṭha ngai ma kha nangmah nih maw na van ti hmasat hna a dang nih an rak ti ciami ma si ti kha fiang deuh in ka thei lo e. Cun kha bantuk hruaitu tete kha kan ralrin ngai kan miphun hruaitu kan si caah mu kan ralrin a hau i thil dik thil hmaan hi ral ṭha tein kan chim ngam kan doh ngam kha a hau ko ti khan ka ruahmi a si i kha kong te ah khan na hmuh ning te tlawmpal te van kan chim tuah law. Si, ka lawm ngai. Aho nih dah hmasa a vun ti ti khi cu mu. A vun tar ve tein kha Facebook ah rak kai le a lang i mah hi cu Kawl i a culture a yince hmu le a yuya i muisam kha a cuang deuh. Cucaah khan kan Chin National Day i kan vokok zong a lang lo, a dang kan puan zong a lang lo ti khan aho paoh kha an i nuam cio lo. Asinain an remh lo tikah khan ni khat ka hngah rih ko nain an rem lo tikah cu mai su a si kho dio lo. Cun uhi Yangkung Chin lu hmu ye tin ni khan rak tuah mi puai usong mi kha se. Cu tikah Chin lu hmu ye tin mi fim mi thiam kha tam tuk an um ko ka thei mi an si ko. Asinain bata ye lei a tuan mi pawl an rak um, business lei a tuan mi pawl an rak um. Cun miphun duhdawtnak an rak tuan ve tikah hi kong ah hin Chin National Day ah hin a thuk dio in an rak theih sual lomi zong a rak si kho. Cu tawan an pekmi chungah zong hi a sambaunak rak si kho. Cucaah khan cu a zeipoah ah a chingmi Chin National Day phan hlan ah rak rem ahcun man na ngei ko hnga. Hitin an rak tuah ahcun minung zong an kal hnga maw ti kha ka vun ruah ca ca cu ka vun thlah a chingmi vun rem ko u ka rak timi si. I vei kha anmah zong an i thei thiam i ni kua ni khan rak rem than ca khan lunglom dik si. I ka chap duhmi cu zeidah si tiah cun Chin National Day cu miphun pakhat ca man a ngeimi le a sunglawi bikmi kan miphun kha midang miphun dang nih upatnak a kan tuah hnga dingmi ni si. Cucaah kan tuah tikah hin a phung menmen in tuah ding si lo. Lunghmu ye puai bantukin si lo, tuah ding si lo. Yuya yin ce mu puai bantukin tuah sawhsawh ding si lo. E anitara si si in naingan yi uti che amyuta yi uti che te khan kan Chin National Day tuah ding si. A si kho ahcun Chin National Day kan naingan yi kan Lai miphun ca kan dirhmun hmailei kan kal hnga dingmi kan lam ti bantuk khi kan Chin National Day langter lengmang i miphun pakhat kan sinak kha kan values pawl kha mu kan Chin kan miphun kan man kha langter kha biapi deuh. Yuya yin ce mu le a dangdang laksawng i ṭhennak ti bantuk mu kungpiunak ti hoi te hna ka cu a phih ta rak si selaw a dih ka ka cu Chin amyota nih an hitar rak si selaw ma khi a ṭha bik lai ti ka vun chim duh. Pakhat ka vun chim than duhmi cu sit asuya ralkap asuya chan zong siseh masala asuya chan cu a kan khamh lengmang. Chin National Day hi nan hmang lai lo, Chin Pyine nih nan hmang lai a kan ti. Cun ralkap chan ahcun Chin Pyine nih hman khan nan hmang lai lo a kan ti. Cucaah cun Rengkun hui te na kan tuah tikah siangngakchia pawl nih kanmah miumi miupha pawl he kan i taingpi nih tuah lo ahcun si kho lo caah a kong sin tu kha fresher welcome silole farewell kan ti lai. Kan rak ti ko nain a chung i Chin amyota hrimhrim cu kan tuah hrimhrim lai kan ti khi thinjong thin hma deuh in kha kan rak tuah tikah laksawng i peknak kungpiunak lam zong kha masa rai na ra maw yin hu zong kha masa rai na ra ti bantuk kan rak tuahmi kha zei ruang ah dah sia cun uknak a chia lio kan nan tuah lai lo ti kha a kan hremh lio ah khan a kan pit lio ah khan kan rak tuahmi si atu cu lut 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 in tuah khawh rak si i kanmah tein kha amyota ye uti chet naingan ye uti chet zong ka tuah khawh lio ah kanmah tu lila nih khan a cin kan rak pai maw thlan lio bal tuk i ralkap tuah chan bantuk ning kan cong i kha a phung menmen yu ya yin ce mu puai bantuk i kan rak tuahmi hi kan miphun man kanmah nih kan tlakter lo maw kan miphun nih kan national day miphun pi ni cu kanmah tu nih khan khi popo tantan in kan rak vei mi a si hnga maw ti kha kan nau le nih kan fale pawl mah tin a kan ruah sual ahcun next generation sa phang a um tuk. Cucaah cun zeipaoh kan tuah hi national day ah hin cu kan miphun hi a saimi vialte ahcun popo tantan ruah lo in thuk ngai deuh le mu miphun ca khat ruah in ka thil tuah hi cu a ṭha deuh hnga lo maw ti kha ka ruahnak cu si. Si si kan i lawm. A donghnak bik ah biahalnak ka van duhmi cu nihin ni caan zongah nizan ti ni zongah hika Indianapolis zongah Chin miphun ni kan hmang. A ramkip hmunkip in kan rak hmang cio hna i Chin miphun ni hi Chin miphun hna nih kan hmanmi ah hin zeidah nan lung a tlin deuh lomi a si i zeitite hin dah remh tuah hna u sih law ti nan duhmi a si. Kan flag hman ning dan zong a si ah nizan kanmah kan Chin state ah kan chim a si ah khan cun kan ram dothlennak a tuahtu kan CNA CNF te pawl hna zong an ko maw ko hna lo. Kawl president tu kha kan miphun ni ah sunglawi ngai in kan hei auh hna kan hei cah hna. Hmailei ah zeiti phung san in dah kan miphun nih hin kanmah miphun caah dothlennak a tuahtu nunnak ai petu mu hna he zeitindah respect kan pek hna lai kan cawisan hna lai ti bantuk kha hmailei ah hin Chin miphun ni kan tuah si cun hiti deuh hiti deuh hin tuah hna seh hi bantuk lungput in in hmang hna usih law timi bantuk nan duhmi kan miphun sinah nan dream nan saduhthah nan cuanh ning te kha a donghnak bik ah van kan chim ta u law timi te kha. Kan Chin National Day hi sunglawi ngaimi si ram pumpi upatmi president te pawl nih an kan telpi mi hi a ṭha ngai lawmh um ngai. A dang state pawl i chief minister pawl le vei pawl hman kir kan telpi hna selaw khi khi kan duh chinchin. Cun a pahnihnak ah tunai ka chim bantuk khan hihi mipi kan i tel kho rua lo ti ka ruahmi cu atu nai ka chim bantuk khan khuatelei khi zeihmanh Chin National Day hi muithlam a leng lo. Khuapi lawng ah hin Chin National Day muithlam a leng. Hihi kan ram pumpuluk hin Chin National Day Chin miphun ni Chin lungput kan neih ni a sinak kha kan ram pumpuluk chungah khin a muithlam leng kho seh ti ka duh ngai. Na bia karlak ah khuate lei zongah kan miphun ni hi a voi 70 lo voi khatnak tiang kan tuah cang atu tiang ah muithlam a leng lo e hi tete tal hin rak tuah kho ve hna seh timi a muisam te tal khe vang kan chim pah kho tuah la tha kan duh ko. Ka ngakchiat lio ah khin tang thum ka si rua ka ti. Kan khua khin Independence Day kan rak tuah. Tlik zuamnak te pawl kan tuah. Cun puantom tuk te pawl khi kan rak tuah. Kha pawl zong kha Independence Day khuatalei kan tuah tikah kha kha ngakchia te kan sin tein Independence Day si timi kha kan rak theih. I atu zong ah hin khuatalei kha tampi an tuah khawh lo hmanh ah pakhat khat a khuapi in mu hihi kan miphun ni si sunlawih usih timi tu khi kha kha khuate lei vialte nih an theih khawhnak kha kha khi khi township administrator general administrative lei in patak tein ṭuanvo rak kan lakpiak hna selaw rak kan tuahpi hna selaw ti khi ka duh ngai. Cun a pahnihnak ah Chin National Day hi tuah lalong kan tuah i Chin National Day hnu in a hnuzul hi pakhat hmanh um lo. Kum khat hnu kum khat National Day cu kan tuah i a liam thluahmah lengmang ko, a liam thluahmah lengmang ko. Kan tuah i a dih. Cucaah cun Kum khat kan tuah tikah hin pakhat khat Chin miphun lungthin chungah asiloah muisam in a lang khomi asiloah muisam a lang kho lomi lungthin chungah miphun sinak a cam kho hnga dingmi thil pakhat khat khi um kho peng selaw ti khi ka duh ngai. Banabia atukum cu Chin miphun nih kan pawngkam vialte thinhlimnak in kan i zuam lai kum khat. Kum hnihnak ah atukum hi Chin miphun vialte nih fimnak lei in biatak tein kan cawlcang lai, ngandamnak lei zong kan vei lai ti Kum thumnak kan ram chungah corruption pakhat hmanh um lai lo. Kan inn pawng zong pakhat hmanh a thur lai lo timi khi pakhat khat pakhat khat thil pakhat khi chuahpi lengmang hna selaw khi khi a ṭhahnem lai. Atu cu kan tuah i Chin Myota nih a di i kum khat chung te khan a va dih kan dai dih. A ra ṭhan i kha kan tuah ṭhan. Kha kha kan sinah thil a tangmi pakhat hmanh um lo i nuamsaihnak le veinak lawng kha kan lungchin chungah ummi national spirit taktak kha kan lung thukpi chungah a lut kho lo. Cucaah cun kan lungchung taktak ah hin national spirit taktak kha a luh khawh nakhnga ding sullam ngeingai tein rak kan tuahpi hna selaw kha kha ka duh. Cun a pathumnak ah atu ramdang i ummi kan fale rim ca hin cun miphun kan sinak kha hi Chin National Day kan tuahmi te nih hin khi biatak tein a tlaihnak hna can te khi a si ve. Khrihfabu lei zong ah kap khat cu si ne tein hi Chin National Day kan tuahmi te nih hin khi khi kan fale caah khin sullam tampi a ngei. Cucaah cun hihi lam le vei sawsawh lawng si loin Chin Chin timi hi zeidik an si timi khi fiang tein an i theih khawh nakhnga ding kha ka ramdang i ummi kan fale vialte zong nih kha an theih khawh nakhnga ding te hi item le program tam tuk tel loin khi Kawl holh cun cit cit lit lit deuh in mu kha kha tuah kho selaw kha kha ka duh ngai cu cu si. Lawm. Keimah ka hmuh ve ning cu tu siapa ci bantukin ke Chin amyota nih kan ti tikah khin uti chet ka timi kha mu uti chet tal khi kum khat hnu a khin voi khat kan tuah tikah i chiah lengmang selaw a si khawh ahcun vawlei cung pumpi vialte aa khatmi uti chet pathum maw pali song ta vun chia in mah kha vawlei cung ummi vialte Chin miphun vialte nih Chin National Day ah khan mu kan utin sia kha i ṭhan ni hmai kum Chin amyota nih a phan thlan ah mah uti chet kha zeitindah kan rak tuah khawh i kan miphun nung ni maw a nunnak kha zeitindah kan tuah thiah lai ti kan miphun ca ti kha mah kha i timnak khi um selaw ti kha pakhatnak ka chim tu ve. A pahnihnak ah a khan na tuah pungcan a khan na kan tuah tan hi ka zo tikah khoika paoh Rengkun nih cun nihin ah Rengkun lei ah an tuahmi ah khan keimah Facebook a tam tuk i ka hawile pawl nih a kan ṭaing ve mi cu sia Rengkun nih atu Chin ta nih cu lu hmu ye puai ne ta ke tu le ti kha se. Cu tikah khin aa mawh lo ka ti. Cu zei si tiah atu bantukin national anthem kan nei lo, ramthla kan nei rih lo. Cu tikah khin kan thok hrimhrim ah khin zei in dah kan thok ti kha a biapi ngai. Atu cu ramthla kha kan ngei lo ca ka Lairam na daw maw ti hla bantuk a ṭha deuh rih mu. A tong paw khong hi chu mia mia ti hoi tin a vun phut na cu a ngah fon ti lo. Kan ram i vei kha kan miphun i vei kha a langter mi si. Cucaah cun ramthla hi a khanna kan tuah tik zong hi ramthla kan ngei ahcun mah ramthla kha hmasa bik ah a khanna phun khan hmang ding si. Cu ramthla kan ngei rih lo ah teh atu ramthla ṭha ṭha um ko, zapi kan hna tla rih lo hmanh ah maw a um ko chungah khan i thim in ma hla hi teh a vei ah khan a ongnak a can ah khan mu hmang selaw ti bantuk in tuah ding si a dik pe ning hnga ding ah mu. Cun a phun ah khan thla ra hnu ah khan a panhnihnak ah khan uzapi a ra hnga ding mi cu kha kan ram i upa pawl an ra ahcun a kan ran cu ma cu khi protocol lei ah khan ni ah cu pek ve ding se tawon thuah kan rel lai maw mingkhun kan chim lai maw. Asinan ma nakin a biapi ngaimi cu kan Chin amyota ni rori i take mingkhun kha tattata ding se ma kha biapi cemmi si i ma kha a ra hau. Ma Chin amyota ni i mingkhun kha a ra dih hnu i ma kha a dik pe kha vun chim pia dih hnu lawng ah khan dutia pai i a ra hnga ding mi pawl kha cu kha kungpiunak a um maw. Cun yinji hmuhlam a um maw? Ti bantuk. Cun kan miphun nih i zuamnak thapeknak bia chim ding cun matin kha kan tuah ahcun zeidah Chin miphun nih kan duhnak bik si, kan miphun ni nih khin zei nih dah a langter duhmi si ti khi a lang chinchin lai ti ka ruah. Tu kan fale pawl nih an zoh tikah khi a rami kan ram i upa pawl zong Vunci pa zong siseh Kawlram lei in mu khi ve zong nih khan seh an chim tikah khin Chin National Day kong tu in kha an hitar ah kha vun chim ti loin khi anmah i rian tuannak mu an cawng ya bantuk ve tu khan rak ti tikah kan khan na kha zei he dah alo te ahcun anmah i a khan na asuya i ve rian tuan Shinlin puai nak rak si bantuk rak si bantuk in kanmah zong nih khan kan sining tein kha kha a dangdang a khan na kha kan jo a si cun kha kan jo duh tikah mu mah hi pio pui sun mu pui mu a si ti kha kan fale pawl nih an rak cawh dimi khi phang um tuk ti ka ruah. Cucaah khi miphun dang nih kha tuah hlah a kan ti lio kan lungfak bantukin atu zong hi a khan na kan tuah pu hen mu an hit tara si si tuah lo pawl kan lungfak ding se mah kha rem ding si. Cucaah khan khi a si kho ahcun kan hla kha hmasa bik in phun selaw Chin Amyota nih mingkhun bak kha a ṭha tein mah kha i pinsin selaw pinsin in an hitara sisi in vun hmang selaw cu hnu belte ah khan cu a dang program kha ra selaw hmailei ah kan fale pawl nih a mah hi cu kan Chin National Day cu mah hi pei si cu ti hi an rak theih lai man an rak ngei lai. Cun kanmah le kanmah upatnak lungthin kha um lai. Mah kha atu cu khuado puai kan tuah bantuk cun adang khuatu puai matu kan tuah kok tisa puai kan tuah bantuk he a vei tikah cun mah hi yuya yin ci mu puai a si rua ti kan fale pawl an rak ruah sual hnga ding hi a biapi tuk rua tiin ka chim duh mu ka lawm. Chin Chin miphun nih muisam lawhnak ding ahcun a pakhatnak ah miphun hla van i sa hmasa seh, a pahnihnak ah Chin miphun nih CND speed kan timi kha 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 nih khan van zul sela kha hnu tu khan a tangmi paoh kha cu van ka sel kha CND Chin miphun muisampi kha keng lai na van ti duhnak kha si te se se kan lawm. Pakhat te tunai ka chimmi a kan chap ka duhmi mu. Tukum hika Indianapolis i kan tuahmi zong kha tlam a tling ngai ko bu ah pakhat te US American National Anthem kan sak i kanmah Chin National Anthem kan sa lo. Kha lio kha ka van lau ngai ve kei zong. American khi National Day a tuahmi ko kan lo. Cun nikum zong kha cucu si. I khatika khan hlan lio kha National Anthem cu kan nei lo ne tein kanmah nih hika lei ahcun National Anthem ti kan timi a hme ram Laitlang timi te kha hlan lio kan rak sak tawn. Kan rak sak tawn i khakha atu zong ah hin khakha kan neih lo ahcun a hme ram Laitlang te kha sa usulaw kan ram kan ngaihnak le kan ram aa dawhnak le vei vialte a langhtertu hla si. Kan ram kan duhnak le kan dawtnak le kan ram a ṭhatnak a langhtertu hla si tikah khate zong kha sa usulaw a ṭha ngai. Cun atunai tunai ka chim bantuk khan program a tam tuk loin vei kha citlit ti deuh in khi khi tuah kho usulaw timi khi kha kha ka duhmi si ka lawm. Se se a hram a thok a dongh tiang kan ngaitu kan mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan February ni 20 Chin miphun ni ah kan tuahmi cu Chin miphun ni hi ram uk bawi hna sal in kan luat ni a si maw ti a si i kan tuanbia kan zoh tikah Chin miphun cu Tibet ram in a rak rami kan si, Kawlrawn in kan Laitlang te a rak phanmi kan si i kan chan nih a rak neih ve caah khan kan i uk ning dan zong kha kan chan nih neih ning tein khan ram uk bawi uknak ti bantuk zong kha system te kha an rak hmanmi a si ve ko. Kha lio chan ah khan cun khua khat le khua khat, ram khat le ram khat i tuk i doh a rak si ve tikah khan kha system te khan mah le sining te kha rak i hum rak i hum cio kha a rak si ve i a chan nih a rak kalpi mi a rak si ve ko. Vawlei cung ram kan zoh tik zongah kha bantuk system te kha an rak si ve ko i nihin ni caan ah hi bantuk dirhmun kan van phak tikah khan kha bantuk kha fak tuk in kan thlak hna lo ding zong hi a biapi ngaingai. Kan miphun kan ram a rak kilvengtu, nihin kan Chinland a rak dirhtu an rak si caah khan mah kha Chin miphun ni ah hin ram uk bawi hna hi kan miphun a rak kilvengtu kan pupa hna an rak si ti tu in hin kan cawisan ding hmanh hi a si deuh cang timi te kha nihin chun ah tuzan caan ah kan miphun pi le kan mino young generation, next generation zong nih hi lungput hi nei kho hna usih timi zong kha keimah nih ka duhmi a si i hikan kan pa le pahnih zong nih a hlei in Tuzaan caan ah an kan van fianhtermi cu Falam Conference zong ah an rak tuahmi hi ram uk bawi hna an doh a si lo i kap hnih hnatlaknak tein democracy uknak te hi an rak duh i cutite cun democracy uknak te hi an rak thimmi a si ko timi kha fiang tein an kan chimh. I cu chungah kan hmuh khawhmi cu hlanlio ram uk bawi hna nih sal zong an i naih, vawlei zong an i naih. Cu bu i an dirhmun kaltak bak in mipi duhnak i an rak thimmi hmanh hi zeitluk in dah an ṭhutdenh kaltak in mipi duhnak an rak thimmi hmanh hi zeitluk in dah upat awk an rak si deuh timi tu kha nihin chun Chinmi hna nih hin kan ruah piak deuh awk kha a si timi zong kha van chim van fianter ka duhmi a si. Tuzan lei caan ah hika hin kan pa le pahnih nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan caan nan i manh lo taktak na tein nan caan nan kan pek caah kan i lawm kan ngaimi dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi vial in kan caan kan dih.